ila sya vilingi wa maũvoo. Vilingi wa maũvoo. Vilingi wa maũvoo. Vilingi wa maũvoo. Kwatya kĩoo kyaku kyendeee kwĩtha kĩ kya kwaĩla na kya kwendeesya. Mũtongoi TV, ngwatanĩo ya Mũkamba, nyie nĩtawa Stephen Mwema, nĩ saa sya vilingi wa maũvoo mwendonĩ wa saa 3. Twĩna Teresia wa Mwende nũkũnengelelya maũvoo aa kwa nzĩa ya meko. Ĩndĩ twamba ũsisya amwe katĩ wa ala tũkũmbanĩsye. Ala tũkũmbanĩsye nĩ vamwe na. Ngavana Wavinya Ndeti kũneena na mbunge, easya Masakũ nĩvĩndũkĩte myakanĩ yake ĩtatũ ya ũthũkũmi. Ũlei measya Mũsumbĩ Ruto nũvalũkĩtye nthĩ ya Kenya ũsakũaninĩ tũendete makamũvalũkya. Murkomen easya volisi nĩmeũvundĩw'a ũndũ wa kũvovya nduuthĩ mbũmbanonĩ sya ũteti. Na Mũsumbĩ Ruto nĩwakathĩĩa ũthũkũmi wake, easya nyũmba sya vei mũnini nitethetye vanene Kenya. Vilingi wa maũvoo. Na ĩndĩ mũsyaĩĩsya, twĩambĩĩa nĩ ũkũlĩtye nĩ kyaũ ngwatanĩo ya ũlei yaĩlĩte kwĩka kũĩkĩĩthya kĩthito kyoo kya kwĩnũkya President Ruto nĩkyasyaa matunda? Nĩ kyaũ ngalĩko ya ũlei yaĩlĩte kwĩka kũĩkĩĩthya kana kĩthito kyoo kya kwĩnũkya President Doctor William Ruto nĩkyasyaa matunda? Eta ũsũngĩo waku kwĩsĩla 23915, namba itũ ya ũtũmani mũkuvĩ, na nthĩnĩ wa mĩtandao ya mĩkũmũkanĩlye ĩla nĩ Mũtongoi TV. Twambĩĩsye na maũvoo ma ũteti. Mũtongoi wa kyama kya Wiper Patriotic Front, Doctor Stephen Kalonzo wa Musyoka, nĩwatũla mũtĩ silikalĩ kwa kwenda kũthoosya imwe sya kambuni sya silikalĩ, aithingĩlĩĩla kana Mũsumbĩ Ruto no nginya atongosye kwa ĩlungu ya tamu ũmwe. Kalonzo aneena ũmbanonĩ ũla wĩtwaĩw'e nĩ ngalĩko ya ũlei wa ũla wĩvikĩtwe nĩ atongoi angĩ, evo mũtongoi wa DCP Rigathi Gachagua, DAP-K Eugene Wamalwa, Fred Matiang'i na angĩ, vala Gachagua watavya Mũsumbĩ Ruto wandanĩ kana ndesa ũkwata kula sya kĩĩmanĩ nĩkwĩthĩwa nĩmamũnengie syoo na ũsakũanĩnĩ mũvĩtu, ĩndĩ amavunyanĩa. Annet Mumo nũkũtwambĩĩsya. Kalonzo Musyoka. Atongoi ma ngalĩko ya ũlei matongoew'e nĩ ndongoi ya Wiper Patriotic Front, Kalonzo Musyoka, mũnyanyae wa DCP Rigathi Gachagua, wa DAP Kenya Eugene Wamalwa na mũnini wa mũtongoi wa kyama kya Jubilee Fred Matiang'i nĩmaminũkĩlya ndambũka yoo ya mĩthenya ĩtatũ ĩlembetanĩ ya Gusii na vala matambũkie kauntinĩ ya Kisii na ĩla mũtũi ya Nyamira. Harambee! Nthĩnĩ wa ndambũka ya ũmũnthĩ, Kalonzo nĩwathingĩlĩla kana President William Ruto etongosya kwa tamu ũmwe, vala ĩngĩ wamũtũla mũtĩ kwa kĩla ũkũweta ta kũthoosya kambuni sya silikalĩ. Nyinyi mko pamoja na wengine ambao wanasema Ruto ni one term. Hata wale wako Amerikani, hata hawataki kusikia amalize one term. Wauze ile kampuni ambayo inaleta maziwa mengi Kenya hii. Na ndio tunasema hatuwezi kampuni ya umma ya Kenya iuzwe kiholela, huku tukijua ingawaje ni kampuni kama Vodafone ambayo iko na umaarufu duniani kote, na tunajua wao wenyewe wanazingatia ukweli na uwazi. Tunataka wao wafikirie uhusiano wao na Bwana Ruto na shirika la M-Pesa. Safaricom ni kampuni ya Kenya. Hapa ile pesa ambayo inasambazwa Kenya nzima, it is in billions kila siku. Na tunajua hiyo ni pesa kina Ruto na wenzake wanaweka kwa mfuko wao. Kavindanĩ kau, Gachagua nĩwamwenda President Ruto olwe vyũ nĩ kula sya kĩĩmanĩ. Aiweta ene nthĩ ma ĩlembeta yĩu ta mamũnengie kula kwa wendo mũnene, ĩndĩ amavunyanĩa. Huyu William Ruto alitaka kunifungia mlimani nisionane na my cousin. Anasema ati mimi ni mkabila na kaanga kwetu. Tukichagua yeye president, alikuwa anaitwa Kamau? Si yeye ni Kipchirchir? Mbona anasema sisi ni wa kabila? Sisi William Ruto tunaweza fanya vile tunataka na kura zetu. Tulikupatia kura ukatusaliti, ukatupiga teke. Sisi naweza ongea na watu wetu, tuamue tumpatie Matiang'i, utadu. Tunaweza pia kasirika tupatie Kalonzo. Atadu. Nake Matiang'i nĩwamũtũla mũtĩ Ruto aimũweta ta wĩthĩĩtwe aikũna syĩndũ ila itatethya ene nthĩ. Vaa aimwenda athĩnĩkĩe maũndũ ma vata ta kĩsomo. Tufikirie mambo ya kuleta manufaa kwa watu wetu na maendeleo kwa watu wetu. Badala ya kutumia pesa kununulia wale watoto chang'aa, lipa school fees na hiyo pesa. Badala ya kupeleka watu waende kupiga machogu mawe kwa barabara, hiyo pesa enda ulipe school fees, kwa sababu kuna watoto wetu ambao wanahitaji fees. Ndilivoti ya Vilingi wa Maũvoo, Mũtongoi TV, nĩtawa Annet Mumo. Minista mũvĩanĩ wa ũsesei wa nthĩnĩ, Kipchumba Murkomen, nĩwaweta kana mũvĩa wa volisi nĩũendeesye ĩseso ya kũmavundĩsya maovisa ma volisi nzĩa syĩ mwanya sya kũvovya ithokoo mbũmbanonĩ sya kĩũteti. Murkomen avikĩte mbee wa mbunge ya Senate kũsũngĩa makũlyo ĩũlũ wa mũuo wa nthĩ. Easya ve na vata ateti kũtwaĩĩsya ũteti wa mũuo. Aiweta kĩĩ nĩ kũsiĩĩa syĩko sya ene nthĩ kwasya thayũ kana kũũmĩa. Mwaka nũkũtũelesya. Minista wa mũvĩa wa ũsesei wa nthĩnĩ Kipchumba Murkomen nĩwawetaa kana ve na vata ateti kũkũna siasa syĩ na mũuo ta nzĩa ĩmwe ya kũolanga syĩko sya ithokoo ila syĩthĩĩtwe ikũsĩwa nthĩnĩ wa mbũmbano sya kĩũteti na mũno sya ngalĩko ya ũlei. Before elected leaders go for any function, they first have to spend money hiring either goons or gangs to accompany them to those functions. And Madam Speaker, the solution is in this chamber. The solution is in this chamber and similar places where leaders are. If we can organize our politics differently, we will not need to deploy a single police officer. And even when we deploy, just in case of a few criminals in there, they will not need to fire any single bullet. Aineena avikĩte mbungenĩ ya Senate kũsũngĩa makũlyo ĩũlũ wa ũthũkũmi mũvĩanĩ ũsu wa ũsesei wa nthĩnĩ, Murkomen nĩwaweta kana silikalĩ nĩkũlasimĩka kũtũmĩa vinya mwingĩ kũmbũkya mbũlĩli ila siũlikaa mbũmbanonĩ sya ũteti. Muggings that are happening here and robberies and people and gangs, people occupying people's property, threatening people, hurting men and women and children. We will need a more lethal force to deal with these gangs. Unfortunately, the environment we are operating in, there is no consensus. Minista ũũ nĩwaweta kana silikalĩ nĩkwĩthĩwa ĩinenga maovisaa ma volisi maũvundĩsyo angĩ mbeange ĩũlũ wa ũndũ maĩlĩte kũtũngĩa mũuo yĩla kweetha na ithokoo mbũmbanonĩ ino sya siasa. We are undertaking a training for our police officers to be ready to manage crowds differently, and that training is ongoing now, and we are taking a number of police officers in different contingents so that we can deploy them ahead of the others when there is public functions. Kavindanĩ kau, Murkomen nĩwawetaa kana silikalĩ ĩ masembanĩ ma kũĩkĩĩthya kana ala matiiwe nĩ thayũ kana kũũmĩa mokonĩ ma maovisaa ma volisi nĩmaĩvwa, yumbũla kana mena wĩkwatyo ĩkoani yĩla yathakiw'e kotinĩ kũsiĩĩa mũvango ũsu nĩyĩũthela. Victims of such situations where people were exercising their constitutional right and in the process they have lost their lives. And there was a cut period of 2017 to 2025 for the process that was injuncted by court. We hope that that process can quickly be sorted, the court, and a consent may be recorded in court to enable this administration to do something that is unprecedented. Ndilivoti ya Vilingi wa Maũvoo kuma kauntinĩ ya Ilovi nĩ ta wa Mwaka Mweũ. Ngavana wa kaunti ya Masakũ, Mwandu Wavinya Ndeti, nĩwanengane ũneeni wake myakonĩ ya mbunge ya kaunti ya Masakũ, vala waelesya ũndũ ũthũkũmĩte nthĩnĩ wa myaka 3 ya kũtongoesya Masakũ vamwe na woni wake wa kũtwaa kaunti ĩno na mbee. Ngavana Wavinya easya myakanĩ ĩsu yake 3 ya ũthũkũmi nĩwaĩlĩtye maũndũ mĩvĩanĩ kĩvathũkany'o, wĩvo mũvĩa wa ũiiti, ũĩmi, kĩw'ũ, kĩsomo na malelũ. Dan Mwongela nĩevikĩte na yu nũkũtũelesya. Mwandu Wavinya Ndeti kwĩ ũmũnthĩ nĩwavika mbee wa syĩkalo sya mbunge kũnengane mawatho ma maendeeo ala ũminĩte ũkũna nthĩnĩ wa myaka yake ya ũtongoi. Tũyambĩĩa ũkalĩkonĩ wa malelũ, gavana wa kaũntĩ ya Masakũ nĩwaelesya kana silikalĩ nĩminĩte kũtema malelũ me kĩvathũkany'o isionĩ sya ndũanĩ na kwaĩlya maũndũ ma ũkui. Kwĩlilikanwa kana kũvikĩa vu, mĩlati ya malelũ ma lami nyanya nĩminĩte kwambĩĩwa, vaisyaanĩw'a mĩlati thanthatũ ĩla yambĩĩiw'e nĩ silikalĩ mbĩtũku ungu wa ĩlungu ya myaka 10. In the last 10 years of previous administration, only six tarmac roads were constructed. In just 3 years, my government has already completed eight bitumen stroke paving projects of roads. Strategic links: Katangi Malava in Yatta, Kathalani Kivaani in Nzaikoni, Kathiani. Urban renewal, the recarpeting of Machakos Bus Park, ignored over a decade. Masako Avenue, Kinka Airways, the Tala Bus Park. The ongoing progress is Mlolongo Police Phase 3 Loop Road, Sabaki Pride Lands are breathing new life into our urban centers. Tũisisya ũkalĩkonĩ wa ũiiti, nĩ gavana nĩwaelesya kana ũiiti wĩthĩĩtwe mũsitalĩnĩ wa mbee wa maendeeo ma silikalĩ yake, na wota silikalĩ yambĩĩe kwaĩlya ũiiti isionĩ sya ndũanĩ, masivitalĩ ma level 2, ala ma 3, o ũndũ ũmwe na 4, nĩ kenda kũĩkĩĩthya kana ene nthĩ nĩmatanĩa matunda ma silikalĩ sya mũtiũko kwa mũvĩanĩ ũsu wa ũiiti. We increased the annual allocation of medical commodities from 128 million to 290 million. We are paying KEMSA on time, which is why they recognize Machakos for excellence in commodities management. Our fill rate has improved significantly, ensuring that when you go to the hospital, you find drugs you need. Maũndũnĩ ma kĩsomo, gavana wa kaũntĩ ya Masakũ na nĩ mbee wa mbunge ĩno nĩwaelesya kana nĩmambĩĩe walany'o wa kwaka ilasi, kwaĩlya kĩsomo kya ECDE, na ĩngĩ kũnenga amanyĩw'a asu lĩu na yĩia. Walany'o ũla mbeenĩ ũtanaĩ vo, ũla waelesya kana asu no amwe ma mawalany'o ala maendee na kwĩkĩa kũtw'ĩka maũndũ ma kĩsomo na kwaĩlya mĩkalĩle ya syana isu. To ensure our youngest citizens reach their full potential, we institutionalized the Early Childhood Development and Education, ECD, feeding program. Since 2023, our learners have received milk twice a week, twice weekly, and nutritious daily regime of rice and beans. The impact was immediate and profound. Enrollment skyrocketed from 34,720 in 2023 to 42,522 in 2026, a staggering of 22% in growth. A case in point is Ngwata ECD Center in Mlolongo, where enrollment surged from 40 children to 100 learners almost overnight. This is concrete proof that when a government removes barriers to access, our families respond. Naw'o mũvĩanĩ wa ũĩmi, gavana wa kaũntĩ ya Masakũ nĩwaelesya kana aĩmi kũvikĩa vu manĩmĩte ũtetheka na kĩmanza kya silingi mbee wa milioni 100 kwĩsĩla kwa mĩvĩa yĩ kĩvathũkany'o na angĩ kũnewa mbeũ nĩ kenda kwĩyũkĩlya kĩũkwati na kwĩanĩsya watho wake wa chakula mezani, pesa mfukoni. Our farmers had given up. Extension services were dead. Middlemen were exploiting the sweat of our people, buying produce at throwaway price while our farmers languished in poverty. We decided to revive this sector. We decided to put the smile back to the faces of our farmers. Ĩsu no ĩmwe ya mĩradi ĩla gavana wa kaũntĩ ya Masakũ wethandalany'a mbee wa mbunge ĩno, mĩvĩanĩ ĩngĩ yĩ kĩvathũkany'o ya mathaũ, amũika, Ngavana wa kaũntĩ ya Masakũ ndaelesya kana nũkũendeea na kũkĩlya amũika kwĩsĩla mĩvĩanĩ ĩsu na kũaĩkĩĩthya kana maendeeo nĩmavikĩa mwene nthĩ kwĩanana na watho wake wa ĩvindanĩ ya ũteti. I have been named among the 100 top influential women in Africa, besides receiving the Voters' Choice 2025 Award of the Youth Empowerment. Ĩtina wa ũneeni ũũ wake yu, ma MCA mavanĩĩwe kwĩkala nthĩnĩ wa syĩkalo sya mbunge kũendeea na ũneenanĩsya ũneeni ũũ nthĩnĩ wa syĩkalo inya, vala maketha mayumya mawoni me kĩvathũkany'o. Daniel Mwongela, Mũtongoi TV, kuma kaũntĩnĩ ya Masakũ. Tũisonga na mbee na ngewa ĩkonetye ĩsu, nĩvooneka ngwatanĩo nene katĩ wa ngavana wa kaũntĩ ya Masakũ Mwandu Wavinya Ndeti na spika wa mbunge ya Masakũ Ann Kiusya ĩvindanĩ ĩla ngavana Wavinya wavika mbungenĩ ĩĩ kũnengane ũneeni wake ĩũlũ wa ũndũ ũtwaĩsya ũthũkũmi wa kaũntĩ kana State of the County Address. O na kũtw'ĩka nĩvethĩĩtwe ngusanĩsyo sya ũthũkũmi katĩ wa ũkava wa mbunge na ũla wa ũtongoi kana silikalĩ, ũmũnthĩ ngwatanĩo na mũuo mũnene nĩwooneka vala ngavana Wavinya watũngĩa mũvea spika Kiusya na ma MCA aielesya vata wa onthe kũthũkũma vamwe na kwa ngwatanĩo. Erastus nũkũtũelesya. Ndatĩka mbũthũ ĩtina wa saa 8:30 sya mũthenya. Ngavana wa kaũntĩ ya Masakũ Mwandu Wavinya Ndeti nũtonyeleile mawakonĩ ma mbunge ya kaũntĩ ya Masakũ kumya ũneeni ĩũlũ wa ũthũkũmi wake ungu wa myaka 3 ĩla wĩthĩĩtwe kĩvĩlanĩ kana State of the County Address, na vala ũthokiw'e na moko elĩ nĩ Spika Ann Kiusya. We can sit anywhere? Yes, yes. Kwa kavinda vethĩĩtwe vakũsĩĩwe ngusanĩsyo sya ũthũkũmi katĩ wa mbunge ya Masakũ ũtongoinĩ wa Mwandu Kiusya na ũkava wa silikalĩ ungu wa ngavana Wavinya, na vala kĩu kĩtanasiĩĩa ũneeni wa ngavana mbungenĩ, ĩndĩ kĩla kyakũsĩĩwa nĩ ũtanu mũnene, mũuo na ngwatanĩo katĩ wa atongoi aa. Spika Kiusya nĩwamũkathĩĩa ngavana Wavinya kwa ũneeni wake mbungenĩ kwa kũelesya kwa wĩthĩanu na ũlũmu maũndũ ala silikalĩ yake yĩkĩte vaa yathana kũthũkũma na ngavana kĩthitonĩ kya kwaĩlĩlya mwene nthĩ wa Masakũ ũthũkũmi. I want to take this opportunity to congratulate our governor for a very rich and comprehensive speech and a report. Governor, that is excellent work, and the County Assembly is going to discuss this speech in four sittings and deliberate on it. Assembly kwĩtĩkĩla governor akoka akanengane State of the County Address, nũndũ nĩ mĩao ĩnenganĩte kĩndũ kya kwĩka ũu, na ũmũnthĩ nĩwe wĩ mũthenya witũ wa kwĩka ũu. Kwoou governor nĩwatũkethya vaa assembly na anengane speech ĩsu, na nũndũ mwambĩa nĩmwaatĩĩa ĩ ndaasa na yusũĩe maũseo. Ngalĩkonĩ yake, ngavana Wavinya nĩwatũngĩa spika Kiusya na ma MCA mũvea vaa aielesya vata wa kũthũkũma me mũamba na maatĩĩe mĩao. Na ndotũngĩa spika mũvea na members make ma county assembly, na ndyasya Masakũ ĩno nĩ yitũ, na yĩ yitũ no tũthũkũmaa ĩmwe tĩatĩĩe mĩao. Spika atĩĩe mĩao, nakwa nĩatĩĩe kyaũ? Ti sawa? Nĩ kenda Masakũ ĩthi kyaũ? Na kya muhimu nĩ kũsapotiana wĩanĩ, tiw'o? Tũsapotiane wĩanĩ, nĩ mũsapoti nake ayĩka ata? Aini support. Nĩ kenda Masakũ yitũ ĩsonge na kyaũ? Na mbee. Kwoou nĩenda ũmũtũngĩa mũvea, na ndyasya mwĩao wa Machakos Youth Service nĩnamũeteie na nĩwavĩtũkĩthisye. Ti sawa? Ena assembly. Kwoou tĩasya kuma ũmũnthĩ, kuma ũmũnthĩ Masakũ ĩno nĩ yaũ? Tiw'o? Na no tũthũkũmaa twĩ kĩndũ kĩva nĩ kenda Masakũ yĩthi na kyaũ? Vilingi wa maũvoo Mũtongoi TV kuma vaa mawakonĩ ma mbunge ya kaunti ya Masakũ nĩtawa Erastus Kĩthũku wa Nzomo. Tuma kwa Erastus tũthi kwa Susan. Mũsumbĩ Doctor William Ruto easya waki wa nyũmba sya vei mũnini kana affordable housing nĩ ũendee kũtw'ĩka ũmwe katĩ wa mĩlati ĩla yĩna ũtethyo vyũ vaa Kenya. Mũsumbĩ Ruto easya mbee wa amũika 500,000 na angĩ 5,500 ala maminĩte imanyĩsyo sya ĩũlũ nĩmakwatĩte mawĩa nthĩnĩ wa mũlati ũũ, vala mũnini wake Kithure Kindiki ũkwasya kana silikalĩ nĩseũvĩtye mawĩa 500,000 mũlatinĩ ũũ wa affordable housing na angĩ 300,000 nthĩnĩ wa mĩvĩa kĩvathũkany'o. Susan Kavili. Aineena kavinda kala wathũimaa waki wa nyũmba 1,746 sya thooa mũnini kĩsionĩ kya Kabete, Westlands, kauntinĩ ya Ilovi, President William Ruto nĩwaweta kana mbee wa nyũmba 262,000 nĩsiendee kwakwa isionĩ kĩvathũkany'o vaa nthĩ ya Kenya. Wale wanatupigia makelele, watu wa vitimbi na ukabila na chuki, hatutawajibu. Hii affordable housing itajibu hawa, markets itajibu hawa, hawa vijana walio kazini ndio watawajibu wale. Ati wale wanatuambia ati wanataka hii affordable housing isimamishwe. Mimi nakuuliza wewe, wewe kiongozi, watoto wako wako na mahali ya kuishi, wewe uko na chakula, familia yako iko na mahali ya kuishi, unataka hawa watoto wa Wakenya wengine waende wapi ukisema ati hii affordable housing isimamishwe? Wale watu ni mafala, si mafala? Ni mafala, si mafala? Na mimi nataka niwaambie, kwa mapenzi ya Mungu, hii kazi ya affordable housing itaendelea for the next 20 years mpaka Kenya ibadilike. Ruto ĩngĩ nũmbũla kana mbee wa amũika 500,000 na angĩ 5,500 ala me maũvundĩsyonĩ kana interns nĩmaminĩte kũkwata mawĩa kumana na mũlati ũũ wa waki wa nyũmba sya thooa mũnini. Nikisimama hapa Kabete, hii manyumba haikukuweko mwaka moja iliyopita. Hapa tuko na vijana maelfu wanafanya kazi. Tuko na vijana maelfu kama hawa Kenya mzima. Tuko na hii miradi ya ujenzi wa nyumba, ujenzi wa soko, ujenzi wa hostels. Leo tuko na vijana nusu milioni kama hawa wanafanya kazi sehemu tofauti tofauti ya taifa letu la Kenya. Hii manyumba yote tunajenga Kenya, hakuna deni ya mtu tumekopa. Na mimi nilisema tutakomesha mambo ya kutafuta madeni kiholela. Kavindanĩ kau, mũnini wake Kithure Kindiki aineenea mawĩkalonĩ make kũya Karen akomanĩte na amwe a maminista, andĩki anene na maovisa kuma mĩvĩanĩ kĩvathũkany'o. Nĩwaweta kana silikalĩ ya Kenya Kwanza kuma yosa ũtongoi mweinĩ wa kenda mwakanĩ wa 2022 nĩyĩthĩĩtwe mũsitalĩnĩ wa mbee kũmamanthĩa Akenya na mũno amũika mawĩa kwĩsĩla mũlatinĩ kĩvathũkany'o ta waki wa nyũmba sya thooa mũnini, waki wa masoko, mĩtandaonĩ na mawĩa nthĩ sya nza. There are five streams for job and income creation and so forth. This is the first time we have a multi-pronged strategy for creating jobs and income opportunities. Ngilivoti ya Vilingi wa Maũvoo nĩtawa Susan Kavili. Ovisa mũnene mũvĩanĩ wa itheka kauntinĩ ya Masakũ, wakili Anthony Mutunga, nĩwaweta kana ve vata wa amemba ma mbunge ya kaunti ya Masakũ makavĩtũkĩthya kĩnandũ kya amũika kana Youth Fund vamwe na Wĩkwatyo Fund kũtetheesya kũkĩlya makundi kana ngwatanĩo sya ene nthĩ isionĩ sya ndũanĩ. Mutunga easya inandũ ii syelĩ syaĩ katĩ wa mawatho ma silikalĩ ya kaunti ya Masakũ, na kũvika vau, mĩvango yonthe ĩũlũ wa inandũ ii nĩyathelile, vatialĩte wĩa mũnini wa mbunge ya kaunti kwĩanĩĩsya ndoto ĩno. Boniface. Anthony Mutunga aweta kana silikalĩ ya kaunti ya Masakũ nĩyaminie mĩvango yonthe ĩũlũ wa watho wa kĩnandũ kya amũika na kĩngĩ kya Wĩkwatyo Fund kya kũkĩlya mwaitũ, na ii syonthe ila syĩ kĩeleelonĩ kya kũtetheesya nthĩnĩ wa maũndũ moo ma kĩũkwati kana maũndũ ala matethasya kĩla mũthenya. Manifesto yitũ nĩtwathiũkaa tũyatha andũ ma mũika, the youth, kana tũkaseũvya kĩnandũ kĩtawa Youth Fund, nĩ kenda andũ maitũ ma mũika tũmanenge mbesa mathũkũme, mavingũe viasala syoo, makũne maũndũ ala matonya ũkũna, nĩ kenda mũndũ eke ata, eyĩke nesa. Secondly, o mwananĩ ũsu nĩtwathiũkaa tũyatha amwaitũ kana tũkamaseũvĩsya kĩnandũ twakĩtie Wĩkwatyo Fund. Na twaasya kĩnandũ kyu tũkakĩkĩa mbesa nĩ kenda wĩthĩe aa mwaitũ makaosaa ila mbesa vu, makatandĩthya, makakũna viasala syoo, makeka namo mĩtaa table banking, tũmateithĩthye kyaũ? Ushuru. Twakwatĩanĩa, na nĩmwakikishĩa kĩ, ithyĩ ta silikalĩ nĩtweekie kĩla kĩkĩka, nĩla twaveũkisye miswada ĩsu na twatwaa mbunge. Na aheshimiwa maitũ nĩ sure nĩmekalĩle syĩndũnĩ syĩva isu na nĩmeũisort. Vaa imakũlya amemba ma mbunge ya kaũntĩ ya Masakũ kũĩkĩĩthya kana nĩmavĩtũkĩthya mwĩao wa kũnyaĩĩkya kĩnandũ kĩĩ kwĩ makundi ma ene nthĩ kaũntĩnĩ ya Masakũ, kũĩkĩĩthya kana nĩkyaĩthĩwa kĩna ũnĩko mũnene kwoo. Kwĩthĩwa vatialĩte vandũ vanini kĩvĩtũkĩthw'e na ndoto yakyo kwĩanĩa kwĩsĩla ũthũkũmi wa ngavana wa kaũntĩ ya Masakũ. So tũmũkũlya na ndaĩa ithyĩ, mũno mũno ithyĩ andũ ma mũika na amwaitũ. Mũi vaya mbunge, mwaka ũũ ũtanathela financial year ĩ, mũ make sure nĩtwa actualize Wĩkwatyo Fund. Nĩtwakwatĩanĩa, mbesa syũkĩaa mwaitũ amanengwe mbesa syoo. Nĩtwakwatĩanĩa, nũndũ syĩ mbanjetinĩ, lakini ve vandũ vatiele na nĩmesĩ, vatiele vandũ veana, na nũndũ silikalĩ, mbesa sya silikalĩ sinenganawa na mĩtalatala, nĩmesĩ vala vatiele, endai mwĩkĩe kyata yumbe, mbesa tũnenge mwaitũ na andũ ma mũika meyake before mwaka ũũ wa silikalĩ wa 2025-2026 ũthele mwei wa thanthatũ. Nthĩnĩ wa ũneeni wake ayongela kana silikalĩ ya kaũntĩ ya Masakũ nĩendee na ũsukumĩa kwaĩlwa kwa maũndũ ma ũiiti na kwakwa kwa sivitalĩ mũnene kĩsionĩ kĩĩ kya kaũntĩ ya Masakũ, no kana kũvikĩa ũtalo mũnene wa awau na kũeka ũtũmĩa ilovia mbingĩ kana masaa ĩla maendete ũmantha ũiiti kaũntĩnĩ ingĩ. Yu ve sivitalĩ tũ launch, wĩ ready yu ũtiele ũthela, wĩtwa Machakos Level 6 Hospital, ũtiele kwana na Kenyatta Hospital. Nĩ kenda wĩthĩe maũwau maingĩva mũno maema sivitalĩ ii sitũ syĩ kũũ nthĩ, badala ũtũma mũndũ Kenyatta, ũkatũma va? Machakos Level 6 Hospital. Nĩkũnangĩa gavana makofi. Mama Tũngũlũnye nĩ Toboni Mũtĩsya. Ekai ma isio kana kĩsio kya Ngunĩnĩ wadinĩ ya Kalawa, sub-county-nĩ ya Mbooni, ala methĩĩtwe maithĩnw'a nĩ kĩw'ũ kwa ĩvinda yĩasa ĩtina wa silanga ũũ matũaa mekwatĩtye kwĩthĩwa wakuiwe nĩ kĩw'ũ yu mena ũndũ wa kũtanĩa ĩtina wa silikalĩ nene kwĩsĩla mũvĩanĩ wa National Irrigation Authority kũvika kĩsionĩ kĩĩ na kwĩka survey nĩ kana kũmenzĩa silanga wa kũtũa. Mũvĩa ũũ wĩvikĩte kĩsionĩ kĩĩ vamwe na mũyumbe wa tene wa Mbooni Michael Kisoi Mũnyao, ũla ĩtũmĩtwe nĩ silikalĩ nene, vala wakũlya maũkũlyo mũyumbe wa Mbooni Erastus Kĩvasũ nũndũ wa kũtiĩla ekali ma Kalawa ĩtina kĩ maendeeo imũtũla mũtĩ nũndũ wa kũlea kwosa ĩtambya tene kũseũvya kĩao kya kwa Ngewa kĩla kĩnatũmĩkaa kũingĩanĩsya ũsĩ wa Thwake kuma Kako kũthi Kalawa. Titus. Aineenany'a na ekali ma Ngunĩnĩ, ũmwe wa ataalamu ma ũseũvya wa masilanga nĩwamenda ene nthĩ aa kũnengane kĩtheka kya eka inyiva 5 nĩ kana kũmakĩa silanga mũnene nongi kũminana na mũnyao. Shamba yenye itahitaji isiwe chini ya eka ngapi? 5. Tutengeneze kitu kubwa. Hivyo maji ya kuweka damu na kustore maji hapa, maji iko. Maji tukileta hapa, nyinyi muwe tayari kutumia hiyo maji. Mũyumbe wa tene wa Mbooni Kĩsoi Mũnyao nĩwateta nũndũ wa mũyumbe Kĩvasũ kũselewa nĩ kũseũvya kĩao kya kwa Ngewa, aiweta ekali aa yĩla mekwenda kũinganĩsya kũthi Kako ta mekwĩlingĩla Wote, na vala waumya ũkũlyo kwĩ mũvĩa wa kũkitana na ũlũsani kwĩka ũkunĩkĩli ĩũlũ wa kũseũvw'a kwa kĩao kĩĩ, kĩla ũkũweta ta kyaminie na kũaĩwa mbesa. Mmesikia watu wengi sana mmeongea maneno ya kuzunguka na barabara all the way kutoka Mbumbuni kupitia Wote mpaka unakuja tena Kalawa. Ama kama unataka kuja Kalawa, ukitoka Mbumbuni unaenda Masii, Miu, unakuja hapa. Ile bridge iko pale kwa Ngewa imetumiwa vibaya na wanasiasa kwa ufisadi na kupora mali ya wananchi, na ningetaka tume ya uchunguzi ya ufisadi iende ichunguze ni nini ilikuwa inafanyika hapa Kalawa. Iko pesa ya wananchi imewekwa hapo zaidi ya milioni 20 na hakuna kitu imefanyika kwa hii bridge. We want to know the value for money for public funds zile zimetumiwa pale kwa Ngewa. Awakilishi ma Kĩsoi na ala methoketwe nĩ mũwakilishi wa Kĩvasũ ũmbanonĩ ũũ nĩmatetanie ene nthĩ kũetewa mĩlati ĩla meũweta ta matamĩnengete mwanya wa mbee. Nĩneew'a Mwamisi aelesya asya mbasali yake yaĩ no sakona sya Kĩvasũ iosaa kyaũ, na neew'a asya syĩsĩawa esĩaa social hall. Oyu mheshimiwa atwaĩaa kana sukulu. Ndiendae na ndiendeela yĩ mesa. Baatĩĩa ngewa ya kĩw'ũ na lĩu. Nũndũ andũ aa nĩmenda ũya. Ĩ nzaa yĩ vaa ĩkw'o na kĩsomo kĩilika, yĩla nĩ sukulu neea ũu. Ethwe aa na andũ mekalĩte vaa, silanga ĩno yĩ ngue, myaka 10, myaka 10, ndwaaĩwa waũni, mũthenya ũmwe ũkokonywa kĩw'ũ wa mũtalii, mũsyaĩtwe vaa. Nĩ livoti ya Vilingi wa Maũvoo kuma kĩsionĩ kya Ngunĩnĩ, wodinĩ ya Kalawa, sub-kaũntinĩ ya Mbooni, kaũntinĩ ya Makueni, Titus Makau. Kyama kya ũthũkũmi maũndũnĩ ma kũola woo kwa ala me na mawau manene vaa Kenya, Kenya Hospices and Palliative Care Association, nĩmakũlya nĩ kenda maũndũ ma ũima wa ũsyai kana sexual and reproductive health methĩwe nthĩnĩ wa maũthũkũmi ma kyama kĩĩ. Aineena ĩvindanĩ ya kũvingũwa kwa mĩtalatala myeũ ya ũima wa ũsyai, ovisa ũla ũtongoesye kyama kĩĩ easya kwongelwa kwa ũima wa ũsyai nthĩnĩ wa maũthũkũmi ma kyama kĩĩ nĩkũũtetheesya awau kwĩthĩwa na thayũ mwaĩlu. Angela. Aineenea vaa kauntinĩ ya Mombasa, director mũnene wa ngwatanĩo ĩĩ David Musyoki nĩwaweta kana isese ila syĩvo nĩ 124 na ila itavikĩĩte isionĩ. Aikũlya silikalĩ kwĩsĩla mũvĩa wa ũiiti na ene ianda kĩvathũkany'o kũĩkĩĩthya kana isese ii nĩsyakwatĩkana nĩ kana kũĩkĩĩthya nĩmamavikĩĩa awau ala me isionĩ. The 124 sites are available or would be accessible in main towns, and yet we have patients up to grassroots level, you know, mashinani. So who provides support to the patients at the grassroots, at the community level? And therefore, expansion of services is key so that any facility, be it public, be it private, be it mission, is able to have and, you know, to have these integrated services. And Nĩmakũlya silikalĩ kũĩkĩĩthya kana ũthũkũmi wa kĩnandũ kya SHA nĩwavikĩĩe kũmaũngamĩa awau aa ũndũ vaĩlĩte nĩ kana kwĩtana namba nene ya awau aa kana mĩsyĩ yoo kwĩkũmbĩlwa nĩ ũkya kavindanĩ kala makũitia awau ma kanza na mawau angĩ na ala makwatĩkanaa kwĩsĩla nzĩa sya ũsyai. So today we are here appealing to the government, number one, to make palliative care free of charge, especially within the hospices and also within the palliative care units. Number two, if it's possible for SHA to be working for the outpatient for these cancer patients, it will be really beneficial to them. Ĩngĩ nĩmathingĩlĩla vata wa maũvundĩsyo me mwanya kwĩ athũkũmi ma ũiiti nĩ kana kũĩkĩĩthya nĩmakwata ũtũĩka wĩ mwanya wa kũmathĩnĩkĩa awau ala me na mawau me mũisyo mũnene kana matavoaa. As we are talking about sexual and reproductive health as well, we are seeing a lot of changes in the dynamics in sexual relations amongst people. People are becoming more bold and having a lot of curiosity, and that has spread a lot of diseases, and some of them, one of the STIs, sexually transmitted infections, HPV, that is responsible for cervical cancer, and cervical cancer is the commonest cancer after breast cancer that kills more women than any other cancer. So there's a lot of environmental and personal factors that are leading to more diagnosis of this kind of problems. Ngĩlivoti ya Vilingi wa Maũvoo kuma kauntinĩ ya Mombasa nĩtawa Angelina Mose. Na nĩ mũsyaĩĩsya maũvoo asu ma Angelina kuma ngalĩko sya Mombasa metũnenga mwanya tũsembe ũthyũmũonĩ tũtaendete. Nĩ kyaũ ngwatanĩo ya ũlei yaĩlĩte kwĩka kũĩkĩĩthya kĩthito kyoo kya kũnũkya President Ruto nĩkyasyaa matunda? Kwĩsĩla SMS line yitũ 23915, wasĩtye Mũtongoi TV, kĩla maĩlĩte kwĩka nĩ kũkwatana mbaka ilevenĩ na mainenga Kalonzo kĩingũ. Meka ũu Ruto akenũka kwakya nĩ Buda Katanga. Mũtongoi TV Stephen, ũlei nĩwĩvangĩte kwĩnũkya Ruto, o naitũ ene nthĩ nĩtwĩvangĩte kwĩnũkya vyũ. Kũmwĩnũkya vyũ nĩ Mũtinda kuma Mathatanĩ nĩ mũvea. Makwatane mũno na makasinda Ruto kwakya tene Kalonzo asumbĩke nĩ Amos Mũnyao Kĩlũũ kuma Kyamunye Thathainĩ. Ĩndĩ ũtũmani wa mũthya Mũtongoi TV nĩ Victor Lee kuma Mũlau. Opposition maĩlĩte ũkwatana mbaka 2027. Mimi ndio Sifuna na hatutoroki kwa opposition. Tũthi ũthyũmũonĩ na tũisyokethya na maũvoo ma sport wĩ nake Mũndũ Rockefeller. Tũthya. Ketha ndũthĩna ndũke, nĩ kyavaitũ uitwe. Mbaitũ twaakengwa, tũkavaisya syĩndũ sya lato mũnene, tũimantha ũiiti tũteũtetheka. Ĩndĩ yu, maũndũ aa nĩmaumisye mũthya vaa Nature Vital Wellness Center, ungu wa Doctor Simon Kitusawa. Twĩ vaa kũĩkĩĩthya nĩmwakwata ũiiti wa w'o na ũte ũthũ na mwĩĩ waku. Na ĩndĩ kĩtuminĩ kĩu, wa kelĩ wa matukũ 24, tũketha tũiitĩa Nungunĩ, vau Ũlĩlĩnzĩ Petrol Station, na wa thanthatũ wa matukũ 28, mwanya, tũketha Kambu, vau Sidamu Hotel Lounge, vaa Nature Vital Wellness Center, tũithongelasya kana kũkimĩa andũ mĩtĩ. Kwa maũvoo mbeange, tũthokee kana ũneenany'e naitũ kwĩsĩla namba ii, 0722 533 833, kana 0757 590 590. Namba ii nĩ 0722 533 833 kana 0757 590 590. Nature Vital Wellness Center, your home of total wellness. Nũkũtetheka na ũiiti mwaĩlu. Lakini mme wangu, asubuhi yote unaleta supermarket. Wewe unasema yote, yote gani? Si majani, tunakuja kununua majani leo kwa sababu gani? Chukue majani. Last week kuna majani ulitumia. Saa hii hata kichwa yangu inauma. Majani gani? Ulitumia gani? Unasema Helen? Unasema Helen? Mambo ya Helen yametoka wapi? Nafikiri wewe usiku huwanga unalala, kumbe unaingia kwa simu yangu. Hapana, mme wangu, mi sisemi Helen, nasema Helen Tea. Kuja nikuonyeshe. Njoo basi mme wangu nikuonyeshe Helen. Njoo. Ni kubaya. Leo ningeshikwa. Ndio huyu Helen wako. Helen Tea. Majani chai halisi. Mũkamba nĩwĩsĩ ũima nĩ ũthwii, na kwa w'o ndwaĩlĩte kũvatĩthya na ũima waku wa mwĩĩ. Rafiki Herbal Clinic ungu wa Herbal Doctor Mwĩthya nĩkyo kĩliniki kya ndawa sya mĩtĩ kĩla kĩtongoetye kwa ũiiti mwĩthĩanu na wa ndawa syĩ kĩũkunĩkĩli wa kĩ-science. Nĩtũitaa maũũ kĩvathũkany'o ta typhoid, ndetema, amoeba, mbio, ulcers, arthritis, kũlea kũsyaa, kwambatwa nĩ nthakame, kũkosa vinya wa kĩũme, maũũ ma kĩkonde, asthma, maũũ ma mĩtambo, fibroids, sukali, na maũũ angĩ. Komana na Herbal Doctor Mwĩthya kĩla kyumwa vau wĩkalaa. Wa kwambĩlĩlya matukũ 23 mwei wa kelĩ twĩ Kibwezi kũthengeana na Tumaini Clinic wa Kyũla sivitalĩ, o ĩngĩ wa kwambĩlĩlya ũsu wa matukũ 23 twĩ Kabati kwa Colonel Ndũũ kũthengeanĩa na ATM ya Equity. Wa kelĩ matukũ 24 twĩ Tala kũthengeana na Flavors Restaurant katĩ katĩ wa Total Petrol Station na East Ma Supermarket. Wa katatũ matukũ 25 twĩ Matuu Stage kwa Kinatwa Sacco Booking Office kũthengeanĩa na Matuma Supermarket. Wa kana matukũ 26 twĩ Redcam Mall ĩtina wa Intel Bookshop, nduka namba 28 kũthengeana na stage ya Probox ya Mbitinĩ. Wa katano matukũ 27 twĩ Masaku Complex Inn kũthengeanĩa na Automat Supermarket kũthengeanĩa na Cooperative Bank, na wa thanthatũ matukũ 28 twĩ Mlolongo 3Ds Hotel kũthengeanĩa na Automat Supermarket kwa flyover ya Yellow. Kwa maũvoo mbeange, tũthokee maovisinĩ maitũ ala mavingũĩtwe kĩla mũthenya, Dar es Salaam,